Ho peccato, non pensavo sul bidet Chi è che... C'è Landon Norris che gioca a Fall Guys Oh, si sente, la mia voce Eh no, è partito il whoop Vai, startiamo C'è Landon Norris che gioca a Fall Guys Ma, perché? Ma, ti ho detto, che cazzo che mi sta a guardare Ma perché tipo, non appena io start to live, tipo, ho Ho Axe 2 E Nitoo, Asuka Misakasa, Dakinagrond Anche te ti deve dare gente a casa Ma che cazzo so Che non conosci Sì Eh, sono lì Muovete Muovete Oh no L'ho messo, l'ho messo Eh no, non posso me L'ho messo, l'ho messo Eh mai l'ho messo, gioco con l'ospite Eh mai l'ho messo, gioco con l'ospite Eh sì, gioco con l'ospite Eh sì, gioco con l'ospite Eh non so perché Vabbè, mi tics No, aspetta Bisogna un attimo prepararsi No, dai, sono lì Come dice Gioami Psicologicamente No, che Ti sta ascoltando Gioami, hai chiesto che ora vai in live No, vabbè, mica l'ho messo adesso Scusami, io mi dissocio Quello che ho detto Gli temi Fidelissimi C'è ma in serio Metti pronto No, dai Non so pronto Ventilatorata Accendiamo le luci Oh, ciao Gioami Ciao Gioami Eh, vedi Dell'Iono 1926 Salve Metti pronto Oddio, l'ha fatto L'ha fatto, l'ha fatto No, è andata È andata In seguimento È stata principale Come in seguimento Eh, c'è scritto lì Gioami, ho messo pronto Stai zì Vediamo se come ieri Tiro un calcio al divano Allo spacco Mi dai supporto morale? Grazie Gio Grandissimo The Lion Guarda la streaming Che se lo fai Ti dò davanti Shop una piotta Su FIFA Già, mi guarda Il mio sponsor Due Ok, ma così Mi paghi Sì Tre stanno guardando Quando finirà Con la barra Inizierà La mia Vabbè Hai Sommato il telefono? Eh, sì Aspetta, aspetta C'è, ci metti in pausa Non ho cambiato il mix audio Non ho cambiato il mix audio C'è la tu sul party E cambialo mo Ti conviene Ti conviene Guarda la mia di live Scacche Perché? E così Puoi vedere entrambe le robe Ma no Ma va bene Già mi chiede Se sei la femmina o il maschio Scacche Puoi passare i comandi Ma perché Insegui me A me non piace La parte Eh, perché se l'è ma Corremo Eh, vedi Somma, poi Sono uscito Da sto cazzo Di Insegui Non ricordo questo No Zitto Bobbe è zitto Bobbe è zitto No, ecco Guarda C'è usato la luce Dai, io posso Vuoi comandi Bobbe, vuoi comandi No, come? Ok, qui c'è una carta Perfetto Un'immagine Solo riguarda anche tu se puoi Oh cazzo No, mi ha partito Cosa? Cosa? Oh porca Solo riguarda Guarda Io ho paura a guardarla Guardala Guardala Ti serve Visto che sei tu Come so io E guardala Ma Mi raccomando Deve succedere quello Mi raccomando Come deve succedere quello Ma a me Questa è solo una promunizione Non potete succedere a casa Guardate che c'è il coltello La sede della femmina di laurea Nel giorno della consegna Di famiglia di famiglia di nazi Viene i sepulitani C'erano Nel giorno della città Un'armata di roncita indiani Capiccando fuoco Di versi di vecchio La tua maniera sarà Mocita Con i tanti Con i bambini E furono condotti Come che c'era Il loro fatto Il loro fatto Sconosciuto Uccide Porca boia Deve succedere per forza E' solo E' una premonizione Quella In base alle scelte Che faremo Accadrà o non accadrà Semplice Aspetta Vieni qua Getian paure Però mi sa che qua Non c'è niente Quindi Gigi Andiamo avanti Prego Le prime le signore Pezzo di merda Ecco Ecco Non è fatto un cazzo Cos'è che c'è di qua Ok Niente Io ho paura Ma vaffanculo Dove ho ancora Oddio Dove c'è un blocco sulle Un blocco De minecraft Vieni qua Oh porca la troia Che è sto cambio di musica Oh perchè no Oh Esamina Oh perchè no Oh Esamina Mmm Sole Leva la torcia Che non li Ok Avviso il bico Ignoramento Vedo Ma c'è si vietà Ma c'è Ma c'è Caci Vieni Ma che stai a fare Regala Vedi lo sull'occhio Alla parte sinistra Gli guardo a destra Di qua Andate Andate Di Io No no Sono le Va avanti Va avanti Su C'è un corvo Vieni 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 Un cazzo di corvo Dove mi inchiappa No Cos'era Cos'era Era un corvo di merda Vabbè Du Du No Attento Io entro Avanza No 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 Qui c'è La bambina E' proprio quella Dove sei No Ti devi levare Ricordo questi segni Oh ancora È la mia vecchia altalena Guarda qui Vedi Ehi Ma tutto bene Calma No che non so Belle non capisci Sori Vedi queste stelle Questa che ho disegnato Disegnate io Esatto E l'ho fatto quando avevo dieci anni Sei sicura Certo che sono sicura Questa è la mia altalena Come può trovarsi qui Lei mi raccomanda Sori su queste cose subito Si sbriga Vediamo la scelta di check site Vai paranoia Vuole essere una specie di Messaggio rivolto a me Ehi Ehi Guarda me Guarda me Oddio pensavo Pensavo guarda dietro Tipo così E appunto Sì Cazzo Sei lì No Ma Ma Aspettavo Che sei Ma si sa Ma si sa Ma ti fa il gioco Scatti Entra tutto gugo Mamma mia Ma che fa così Ma sei scemo Potrei avvertirmi No ma no Non mi lascerò il retiro C'è il demonio in te Devo salvare la città dalla tua corruzione Miglia questo è sul cazzo Ma questo qui è quello che insegura la bambina Oh fuck No adesso c'è pure C'è stata tipo questa che è morta che ci insegue Insieme all'altro Cosa facciamo Che è stata corrotta dal demonio Eh cosa Io non posso fare niente Che bastarda Morti Oh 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 cazzo Adesso cosa qui ci insegue Nel Nel Cosa di ora Ma rimasta qui È dietro Sono lì È dietro Ok non c'è più Ma il jumps che mi ha fatto paura a me A me neanche tazzo E tu te lo aspettavi Te l'hai visto Ma poi tu l'hai già visto Ma poi Rega occhio C'è se vedi C'è se vedi i brandosi Se diventa Ah c'è il crack Tra qualcosa a te quindi Sì Adios Ah ti ricordo che Nella comunizione Sei tu Con la becca un roba nell'occhio Per salvare te Per chi sa Verso la chiesa Verso la chiesa No Non mi piace A parte in cui mi devo muovere io Ecco Io non ho più la luce Perché non ho più la luce io Tu ce l'hai No non ce l'ho Ce l'hai No La vedi Io no Guarda i miei live Io non sto tenendo in mano un cazzo Io vedo che c'è il cipro Esatto Eccolo Ecco Il gatto No il gatto nero Anch'io Vedi di andartene via Stai alla larga Ma cos'è Solle Sei tu C'è Sei tu del passato Solle Scegli bene Scappa Io non posso scegliere niente Scappiamo Scegli Scappiamo Scappiamo Scappa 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 Oh No Cosa devo schicciare Ok Solle ma Mi lasci dietro Si Oh Solle ma mi stai a lasciare indietro Succede Oh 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 Cos'è che c'è Ma come Solle Sono troppo forte Guarda Adio scaci Stato bello Sappilo Ma che cazzo No Sulle io muoio Eh Sì mi sa Perché Ma questo come Cammina Scusa Troppa roba Troppa roba veloce Per me Guarda C'è Com'è Guarda Lo fa prolunga Finchè non sbagliate Guarda che stronzo Non fermarti Vai Ma come si muove Sto ciaffo Scusa Sto chi Mamma mia Quanti cazzo di skill C'è qua Porca la troia Io non sono Ecco la chiesa Taylor Oh I nostri amici I nostri friend Oh Ho visto qualcuno Oh cazzo Ma ancora si segue Sto ciaffo Così Ma questo Scusa Sta così In mezzo a sto posto Oh no Ma il tipo Ma questo Fuggi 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 Premi questo Boh Ma Devo sparare Eh Non ho sparato Sì ma non lo sapevo Dovevo sparare Ma questo muore ora Dovevo sparare E non lo so Vabbè non vi dico niente Non ce l'ha fatta Tutto inutile Stai scherzando? Io ho puntato lì ma devo anche scherciare se lo sape sparare Non lo so Faremo la stessa fine Merda Cercate gli altri ingressi e bloccateli tutti Ecco Ecco Merda Ma Io non sto capendo un cazzo All'inizio Avete visto che ci stavate voi che andate sulla strada Ma corvo di merda E presso lo schermo più vicino Vi passava la bambina che correva dietro la ringhiera Non sto capendo un cazzo Non sto capendo niente Infatti Troppo basso sei All'inizio All'inizio Avete visto voi state camminando sulla strada Questa è l'inizio Quando vuoi uscire dal bar lì Giora freccette Vi siete messi pure quando è passata la bambina dietro il guardrail che correva Eh beh Grazie al cazzo Eh io penso che era qui il momento invece non è prima Ah vaffanculo Vai Quindi da me non c'è sta niente del genere Sono sto già mi scherco No ma non ti cazzo Vai sono dei metti pronto Sollevati pronto Ma io ho cercato jackseed ma poi non t'ho seguito Sei un clown Già mi ha scherco Mi hai fatto più ancora Di nuovo Di nuovo Ma cosa Di nuovo Ma cosa caci Perché sono dei niente Infatti Perché io sto a fare un jump scherzo Di nuovo dai basta Basta Sollevati niente Ora fammi entrare Magari può aiutarci Per me questa è una pessima idea Che devo Ho fatto una cazzata Si può sapere cosa succede Qualcosa c'è inseguiti Erava uscito da un incubo O un fin del loro Di cosa cazzo stai parlando Ma hai sbattuto la testa Sulle Ti prego aiutaci Non sappiamo più che cosa fare Cosa sbobbi Sbobbi Anch'io credimi Io cerco aiuto Manco io Sbobbi Sullevo e scoprirai Perché lui Non vede delle cose Non so sapere Perché mi hai nascosto Che avevi una pistola Volevo sparare al mostro Ma Per poco Non ho ammazzato il vecchio Colpa mia Non essere troppo duro Ma non li hai sparato Insomma Sulle ma tu Sulle ma tu Sulle ma Come preparati L'altro Sulle ma tu Sei l'altro maschio Sei Ma cosa Dai Puppè Perché La musica è diventata Tedra Dai Sulle ma ti Pronto Perché siamo divisi E tu Allontaniamoci Dal più possibile Nella stanza Da qui Ok Ora sono Visto allontano Vedo Lo schermo piccolino Ma Sulle ma Sulle ma tu Sbagli di skill check Ma perché da fuori Ecco Ok siete qui Ah ma Il prossimo Eh si Cos'hai visto Eh E la bambina Ragazzi Eh appunto È lei Sì Anche lei era lì Cosa Qui siamo al sicuro C'erano degli altri ingressi Non lo so Non ho controllato Non ho controllato Scusa prof Non ho guardato Però Ecco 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 Sulle ma quindi Mosso io che devo Che devo battere La bambina La bambina Chiunque lei sia E coinvolta in quello Che ci sta succedendo E se hai ragione Che facciamo Fermarla potrebbe essere L'unico modo Per salvare la vita Ai nostri sosia Ok Sta di guarda Ma perché vado io per primo Ma dove cazzo Ma no Sulle ma siamo io te Siamo Ma come No Sulle siamo La bambina Sulle la bambina No No Sulle no No Sulle siamo io te Siamo Vai tu davanti Sulle spara Sulle spara Mi raccomando Sulle spara E il bambino La voglio salvare Mica mia Ma perché io per primo Ma quello è Quello dell'inizio Stanno Dell'inizio Eh La casa dell'inizio È il coso dell'inizio Caci È il coso dell'inizio Che era così No no Sulle mo No Sulle Oh la bambina La bambina fa sempre Il jumpscare Preparati Sulle guarda Guarda Lo schermogliero Sulle guarda No In un guardo Sulle Perché ho guardato Sulle siamo chiusi qua Dov'è Sulle dietro Sulle dietro Sulle dietro Sulle dietro Sulle dietro Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Ma Ma No Nani Ma Bambini Adesso Parlerà con voi Mi addolora Dire queste parole Ma il tuo castigo Sarà la nostra salvezza E terrà il sicuro La città Potete graziare Ve ne prego So che per te è difficile Il giorno comprenderai Allontanati da qui Le suppliche non servono Non dalle visi La mia fine Che sarà di me Quando te ne andrai Ti trafiggia con le sue La mia fine Ma guarda che si è buttato Sotto Ma cosa è che fa Si è buttato sotto Questo Sì Sì E se è frizzato Quella Guarda piccola Osserva chi volevi salvare Lui non è più una creatura terrena Soltanti, demoni e dannati Esistono a tal modo Ah sì L'ho preso io Adesso muoio Guarda Eh Ahia Fatto bua Ma la bambina La voleva salvare Lui E' lui che lo voleva uccidere Quindi la bambina è buona E' lui che cattiva La bambina è cattiva Non ho capito La bambina sta a condanna tutti Soltanti La bambina sta a condanna Sì ma lui lo voleva salvare Non lo voleva Eh sì perché E' quell'altro Però l'ha condannato A prescindere Oh no Oh no Ma non ce l'ho fatta Lei è in posto Lei insultami Beh Il club di chi ha visto morire il proprio sosia Da il benvenuto a un nuovo membro Diciamo ciao a Daniel ragazzi Sì Sì Per caso Si vince qualcosa almeno A 104 Che sadica E quale? La tua E' vero Oh cazzo E tu in casa Ma come fa mo se così quel chaffo scusa No sono le mo ma devo fightarla io Buona fortuna Ti prego dimmi che fa uno swap di personaggi No no a me non piace lo swap di personaggi Aspettiamo il giorno Mi piace No se sono in filza guarda E' quel momento Ecco l'ha detto Perché è un luogo sacro Magari qui non ci può entrare Andiamo Non si tratta mica di un vampiro Almeno è un edificio Ma che cazzo Che cazzo c'è entra un vampiro Qui è più sicuro Non ce ne andremo No adesso lì Fai una buona scelta Forse restare qui non è una cattiva idea Ho fatto la scelta giusta Eh vedremo No ma a me lo chiedi Ma vaffanculo Ok non la chiede a me Andiamo via finché siamo in tempo Cosa facciamo? Non lo so No Persuasione dai Ok Forse hai ragione Se si stanca Potrebbe essere Ed è proprio quello che succederà Ecco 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 Non porca la puttana Non mi piacciono questi rimanere nei posti luminosi Ma il dedo di quello Se qua è pieno di finestre Ma dove va questo? Ecco No La parte in cui mi devo muovere io Ma chi so La questa Caci dove sei? Caci? Qua sto guardando Chi sei tu? Questo? Sono il maschio Sì sono il maschio Oh c'è un'immagine Esatto Sono agree with you Ma what the fuck Non lo so No dopo me metti pausa Se metti touch Se trevi posso Togliti Ho paura Levate tu Levate Fatemi Mi metti un po' di robe Oh bobezio di quel porcone Cosa devo schiacciare? Collezioni di personaggi Ma sono segreti Che significa sta roba? Eh tutte quante Le Ecco qua Così qua Qui si le trova tutti Cos'è? Eh tutti quanti segreti Su sto posto Tutti Tutti quanti Le robe Con me Con me Non li troverai mai Perché io C'ho paura di guardare In realtà Guardando le live Di Mike Mi sono ancora Di Bocasole Ha lasciato giù Tre segreti Tipo Quattro Quattro Un po' di posizioni Perché Pucci Sotto Vediamo Raga ma Se vi proponessi Squadre Forse di te Con amico mio Eh? Tra un quarto d'ora Cos'è che hai detto? Forna e tata Forna e tata? Per quindici minuti Comunque sai Sono le Sai che Probabilmente Ma di cosa Cosa ci va? Forna e tata Ma tranquilla E finisce il capitolo Eh ok Comunque Sono le forze Abbiamo fatto bene Restare dentro Perché quando C'è la promozione Con Daniel E' fuori Dici? Dalla promozione Se tu la guardi Se vai a guardare Quindi tu mi dici Che io sono Un millecchio E tanto alla fine Dotto ce li hai pure io Quindi Vai se le metti pronto Veramente Se le metti pronto Tra poco è finito Dici che è finita Questa sofferenza Tra poco Caci No Io alle fine Non mi avvicino più Manco io Com'è che si passa avanti? Per forza Davanti alla finestra Mi sa Direi che non è un caso Giusto? Sollemo Ma porca Di quella troia Beh in te Finchè non parte Una cutscene Non dovremmo piacere Spaventi Giusto? Una che? Una cutscene? Una cutscene Shin Caci Caci J'avais paure Cos'è? Ma che cazzo devo fare? No io non ci vado lì Caci Ah qui c'è Ah qui c'è una roba Oh ho un'altra immagine Sollè Ah no Scherzavo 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 Ecco Bollettino per occhiare Vabbè non ho fatto il tempo A leggerlo Oh Tollè? No soltanto Paura Ma che cazzo devo fa' Vabbè andiamo all'unica parte In cui non sono stato Guarda eh Oh ecco Appunto Hai partito la cutscene Che è la cutscene di merda No no Sollè sta No Capito No Sollè io non vado avanti Sollè io non vado Vai va davanti Vaffanculo E' quella E' quella E' la cosa Sollè è la premonizione Javi mi ha scritto State attenti No No Stai fuori cazzo Ci siamo fuori No Sollè siamo fuori E' in quel momento Cazzo Sollè siamo fuori Scusate ma è tutto questo La vecchia dov'è? Boh Ma un po' Può anche morì Eccolo Cos'è? Ma? Ti sei paccato Sono lì Caci Io vedo Tutto luminoso E' paccato Aspetta Aspetta che guarda Dai Aspetta Ma che è quello sfondo È giorno Perché io c'ho più paura Mi fa il giorno per me Do sei? Do sei Caci? Dove devo salvare Daniel E io devo salvare Daniel Do sei però? Aspetta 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 che devo concentrarmi Aspetta Ma? No Sollè siamo morti Ma cosa Sono da solo C'ho la luce E quindi ho Sollè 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 Vai e guarda E mettiti la mia live sotto Vedrai che non devi fare un cazzo Devo salvarlo io al personaggio Vediamo Ma forse si è buggato Ma a me non sembra Che mi sei buggato a me Prova a camminare No io non cammino Guarda Io rimango qua Prova a camminare Va No Affronta scappa Affronto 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 Ma che fa Ma vabbè c'è qua Tanto si Ma? Svobbe? Ho rotto il gioco Ecco veramente Sì Infelzati in altro cortello Tanto c'è una boge Che fa Dai ma ha rotto il gioco Ma vedi Dov'è chi andò sta? Ma dov'è? Dov'è? Guarda Svobbe C'è nulla qui No a solle Eccolo Ma cosa? Era tanto bello il nulla Mi piaceva di più Vedere il nulla Io sei Ma così E' ritornato tutto buio Dal nulla Aiuto Così è peggio Perché poi mi rilascio Poi mi Fammi passare il piccolianza Ma insomma Era tutto luminoso Ero felice E' ritornato tutto buio Sopravvivi Non allontanarti da John Perfetto Sopravvivi Obiettivo attuale Scappa Cerca Andrew Eh tu devi cercare Andrew Io invece non devo Entrarmi da John Non possiamo stare vicini Sono lì Porco di quel crimine Tant'esso muore il mio personaggio Sbobbe Sbobbe aiutami Io non sto guardando E non sto succedendo niente Ecco le scar- C'è un scarico Autorità Non vedo niente Dove vai? Sinistra-destra Sinistra-destra Dimmi te Dimmi te Ti prego Ma che risolvo Quella buona Sempre a destra Sempre a destra Sempre a destra E sei tu Io sono qui Ma che cazzo Ma no son lì Ma Hai fatto bene Hai fatto bene Hai cercato Andrew Ho fatto bene Andare a destra Giornata Ha un infarto Dobbiamo andare Fermatevi No aspetta Riposiamoci Non esiste Le creature cercano noi Non te Andiamo via Comunque son lì Ho appena perso il coltello Io Bravo son lì Bravo Bravo E ancora Coglione che è rimasta La sola lì No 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 Ok Angela sta nelle fognature E' quella lì può rimanere lì Tutto il tempo Non frega Non è ancora uscita Lei pure era morto C'è vero Sì Era tipo tutto contorto Angela Angela son lì No No Mi hai fatto bianco Hai detto Ma son lì Ti mi hai detto così Mi hai fatto bianco Ma che Che gameplay di merda Che devo caricare Su youtube Mods E' a pausa Cristo e Dio Che cazzo sta dormì Magari Dubito che prenderei sonno Dopo quello che è successo Ma non puoi aspettare il giorno Questi Proprio una bruttita Aspetta il giorno Ma adesso le scegli Bravo Fai la scelta giusta Fermare la bambina Stiamo in trappola Fermare la bambina Penso Dai Ascolta Ormai è evidente Che nessuno ci aiuterà Siamo soli Sembra proprio di sì La soluzione Forse è l'unica È fermare la bambina Mary Trovare Mary Fermarla Può funzionare Ok Ma L'altra ragazzina Quella che continua a fuggire Mary Mary E lei sono collegate Ne sono convinto Forse l'altra vuole Condurci da qualche parte Dove Non lo so Magari il luogo Della resa Ecco Come possiamo fermarla La cosa migliore È fermare la bambina Ma come Ho sentito risata No Hai sentito? No Sulle Hai sentito? Ti prego Non farci più i dispetti No L'ho sentita come Se l'ho sentita Dovremmo lottare Per fermare Mary Non ci fermeremo Davanti a nulla Oh cazzo Resolutezza Compassione Dobbiamo fermarla Dobbiamo fermarla Hai ragione Cattivi Dobbiamo essere convinti Quest'incubo finirà Adesso vedremo Ecco Guarda che arriva adesso Arriva Cosa fa? Cosa fa? Questa cosa fa? Che fa? Che ti prende? Stai bene? No Ho sentito Un gociore agli occhi Oh cazzo Ma è passato Sto bene? Oh cazzo Cos'è? Cos'era? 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 Affronta la minaccia Nella nebbia No no Non si può ridurre Cosa dire no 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 Ok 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 Aspetta la visuale libera Magari qualcuno di È Angela? Sono lei Sei tu? Sono io? Ah? Chi ho ucciso? L'ho preso? È il vecchio È morto È angela Ma io ho fatto non sparare Io ho fatto non sprecare i colpi Oh cazzo No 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 Ho sbaglio Ho cannato io a schiacciare Non lo so Io ho sparato Di sparare ho sparato Ah te hai fatto Eh sì Io ho fatto non sprecare i colpi L'abbiamo vista sparire davanti al museo È assolutamente impossibile che sia qui Eh Angela ci saluta Spero non sia stata mia colpa Dopo vado a ridere la live Però non me No no Sono lei Io ho sparato Ah Io ho schiacciato non sprecare i colpi No Ti prego È stato un incidente È tutto assoluto Minchiaggiano veramente Sai che la cappellata l'ho fatta io Perché ho detto a solle Non sprecare i colpi Nel senso Magari va a colpo sicuro In realtà tu va a mettere Mettive la pistola No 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 Ho fatto la cazzata Ecco Merita Merita Ma è ritardato Infatti Ececo No I soldi I soldi c'aveva Non sprecare i colpi O mettive la pistola Capito? Eh devi far mettere la pistola Sì Ah forse era inteso Io pensavo che Come non sprecare i colpi Era non L'orco disse Eh Andata Sì ma quello Ha buttato via la pistola così Sì ma questo O John deve morire Allora ho cannato io Si può ritornare indietro? Eh no Non si può A meno che non rigiochiamo Non si può Io perché? Cosa? No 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 Ma con calma Ma ma si sce Ma perché ha messo via la pistola? Solle no Cosa? Eh Aspetta Eh È da solo quello ma Chi? Sono tutti divisi siamo Tutti divisi No Skill check No Solle io so solo Solle io so solo Skill check No Solle No Solle Aiuto Aiuto Sbobbi Aiuto No Solle io so solo Piano Vieni Ci sono Vieni Sbobbi Aiutami Sbobbi Sbobbi Sei lì Vieni Solle ti prego Solle ti prego Non mi ammazzate Non mi ammazzate Perché so fermo? Perché c'è la nebbia? Io Solle e so fermo Ah ma devi trovarsi Mi sei bagato Mi sei bagato Era tutto bloccato Cosa vuol dire? Era tutto bloccato Già mica mi scherzo Allì non avere Cos'è? Sbobbi Cos'è sta roba? Sbobbi So io Anzi so io probabilmente No Ah siamo noi Sei morto Oddio Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto No anzi Io soccoro lui Ma perché ha buttato via la pistola? Aspetta Devo aiutarlo Che è successo? Io non vedo niente Solle Solle Io non vedo niente Ma nemmeno io Non vedo un cazzo Io c'ho schermo Sbobbi No io Il gioco Non è se sei frizzato A me pure C'è io c'ho la rotella Che gira Metti pronto Ma? No Non c'ho anche sbobbi Cazzo io vedo schermo nero Caci Solle Io sento la musica C'ho schermo nero Solle guarda I'm alive Non posso manco mettere in pausa Io pausa posso metterlo? Io no Caci Non è tipo uno di due crashato dal 10 E non so Posso farla live io? E no appunto Prima di metter pronto So se te lo fa mette? Si Ah se te lo fa mette Ma che cazzo? Io so C'ho schermo nero però E c'ho una rotella che gira Guarda la mia live Eh aspetta che non mettermi Ah Chiudiamo il gioco? Che cazzo dobbiamo fare? Eh guarda la live mia Eh infatti sto guardando Sto guardando Chiudiamo il gioco? Che cazzo facciamo? Boh E chiudi il gioco Che cazzo dobbiamo fare? Torna nero principale Eh Eh Torna nero principale? Lo faccio? Eh si anch'io Mi sa che mi sei buggato Ma era già tutto Non so Questa sessione era già Tutta mezza buggata Vediamo dove ci fa riprendere Io ero tipo C'ho il simbolo del caricamento Magari questa è una chance Che possiamo Perché infatti Che a me sbobbi Me l'ha fatta Canna Madonna bobbi Di quel porcone Io ho sparato perché faccio Che cazzo Sparo o non sparo Alla fine non ho sparato Io perché Ho visto Non sprecare i colpi E sbobbi Fanno sprecare i colpi Fanno sprecare i colpi Io ho detto Eh E' senzato Non sprecare i colpi No? E invece Eh no Sì Il ristorante E invece Non sprecare i colpi Era inteso Fai un colpo singolo Così almeno Eh sì Esatto Non la crivellare Vediamo se stavolta Si può salvare Movisori Fa tutto il capito Vedi Diviazione Il ristorante Lungo Momento Ah no Momento peggiore Siamo lì forse Fai continua Momento peggiore? Eh sì Ah forse Forse possiamo ancora salvarla Forse Angela Dici Vediamo Prova Momento peggiore Non è un buon segno Comunque Comunque secondo me E' tutta un'immaginazione Io te lo dico Cosa un'immaginazione? E' tutto quanto Ah Secondo me Secondo me Perché Perché Anche Anche Man of Mad Che è il secondo gioco Di questa saga È tutta immaginazione Quindi vediamo Dove siamo? Però non mi piace stare senza sbobby A me Ma non è venuto da cazzo andato sbobby Manco io Oh so lei Io ho 2200 punti canale Porco disse Sul mio canale? Sì Oh Devo mettere i compensi Tipo 1000 punti 1v1 1v1 con Gioami E se lo scrive E se lo scrive E se lo mette E se lo mette E se lo mette Oh No Mi si è bugato E' bugato E' bugato Io vedo Oh Oh cazzo Esci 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 No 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 ho cannato Ho cannato Ho cannato perché c'è lo schermo nero Però mi diceva di fare una roba Ok ora esci Dove scherci a x in botte volte E non c'è lo schermo nero Non capivo niente E quindi ho visto dopo Solo dopo che mi apparsi C'era quello che ha preso Una grossa botta Fuck Cazzo Ma è tutto bugato Sta parte Ma perché? Cioè si è bugato tutto Aspetta Prova a chiudere il gioco direttamente Io pure Anche dopo Devo iniziare la live Ah si Tra le missione è rotta Eh beh Si faccio due parti Vaffanculo Ah si ma tra le missione è rotta Vuol dire che ha finito il robo Ha finito una parte di live Si Ok posso Allora adesso ne avvio un'altra Metto Parte 4.1 Provo a rivela pure io Eh Bella a tutti E ritornate subito Ok Grazie a tutti Grazie a tutti